Iorwerth i fyny amdani gyda Newell. Peniad mor bell a garsan, pas hyfryd lawr y sianel ar y cynnig cynta. Abadaki yn erbyn Little, gwaith da gan Little. Mae dal yno i Abadaki. Roberts yn cynnig i hun. Abadaki ar cloesiad at y post yn pella! A George Newell yn penio gol nodweddiadol i gol gyngrau'r gyntaf tymor yma. Ond nid yr ola mae hynny'n sicr. Cloesiad perffaith gan Abadaki. Peniad da iawn gan Newell. Tybed i fi rhiagos i Arsan. Arsan ar gig! O, na chi roced! Mae'n ddwy i'r Bala ar ôl 5 munud yr hugen. Na i ym Arsan yn syth i'r gornel ucha. Dyna gig rydd wefreiddiol i chi. Venables i fyny amdani gyda Aaron Edwards. Mae'n brwydro eto. Aaron Edwards dim mynd i'r llawr. Mae di aros y lawn hefyd yn dal i wyneb. Yn chwarae parhau. Edwards yn parhau lawr. Iorwerth yn camu ymlaen. Little heibio i ddyn. Little at y postyn pella. Venables ar penner bach i lawr. Mae'n syrthio i Mael Davies! A mae Pen-y-bont wedi rhwydo. 4 munud ar 10. Mae'n yr ail hanner. Gol ddadleuol. Y Bala'n chwarae gyda 10-1. Aaron Edwards di aros i lawr. Ar ôl ymladd ar y bêl gyda Chris Venables. Na Venables i hun yn gosod y penner bach i lawr. A Mael Davies yn sgubo'r bêl i'r gornel. Little i'r Eiffel. Arling. Pen-y-bont yn symud y bêl yn daclus. Henry Jones. Reynolds. Oh, pas ddi allu sy'n mewn at Lewis Harling. Harling, yr ergyd. Ac Absalom angen ail gyfle i ddal hwnna. Y frwydyr yn galed yng nghanol cae mewn meddiant. Roberts yn rhoi troed ar y bêl. Malkin yn cynnig i hun. Roberts tu fewn. O, oh, pasio ar y cynnig cynta'n hyfryd gan y Bala. Ac yna'r flic i Abadaki. Oedd hwnna'n symudiad da, oedd yn heiddi diweddgo gwell. Dyna ni wedi chwarae dros y ddwy funud ychwanegol. Os yna un cyfleolau'r ymwelwyr ddod yn gyfartal yma'r faes tegyd. Cain Owen. O, heibio i Roberts. Ac yn chwipio'r bêl at y postyn pella. Pen-y-bont yn holi am lawio. Mae'r chwarae'n parhau. Reynolds yr ergyd i mewn. Absalom yn ei gollwng i. Venables yn eithon i'n ôl. Ac mae nhw'n gyfartal. Griffiths. Wel na, dyn nhw ddim. Dan Griffiths yn cael ei wadu gan y Llyman. Cam sefyll. Venables yn cam sefyll o ergyd Ryan Reynolds. Mae'n rhaid o'r cynnig cynta. Am ddrama yn yr amser ychwanegol ar faes tegyd.